Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ɣef terbaɛt n Uqbu, l'Olympique n Uqbu, akkagi i iḍemnen amkan-is di la Ligue 1, qabel ma yebɣa Rebbi ad turar d la JSK, dagi deg unnar umenzu n novembre, la JSK ad terzu ar Uqbu, ma yella homologuin-as lestad-ines di Genduza. Voilà, terbeḥ ass-agi terbaɛt n Uqbu sin yiswiyen ɣer ulac zdat l'USM El Ḥarrac, d ayen i tt-yeǧǧan akkagi tura d tamezwarut di la Ligue 2, lǧiha tacerqit. Donc, pratiquement teḍmen amkan-is di la Ligue 1 qabel ad tuɣal professionnelle. Ttṣawṛ akkin newwi-tent-id, nexdem-d une capture d'écran, lferḥa n yimyuraren akked imferrǧen n Uqbu, imi i d-tella rrbeḥ akkin i d-yellan zdat n Lḥerrac. Akka d-tettwalim dakini, c'est une vidéo i tent-id-nekkes, vidéo n l'Olympique n Uqbu s yiman-is i tt-ixeddmen, semman-as Olympique Aqbu TV. Donc, dakini tettwalim-d d imyuraren n Uqbu i iferḥen nutni akked yimferrǧen, mbeɛd imi rebḥen timlilit-nsen zdat n l'USM Lḥerrac, sin yiswiyen ɣer ulac. Ad nuɣal, bien sûr, ass-akini ad d-nanonsi kan akka bac ad sen-nini félicitations imi rebḥen. Azekka ad wen-id-nawi détail amek, acḥal i teklasi normalement terbaɛt n Uqbu, l'attaque-ines teǧhed mliḥ, azal n 58 n yiswiyen i d-tewwi di tilɣuɣa-yakini. Donc, tezwar terbaɛt i tt-id-iqerben di le classement, i tt-id-iqerben d MSP Batna. D acu yella lferq aṭas n tneqqiḍin gar-asent, bac ur tettizmir ara ad teqḍeɛ Batna. Tella diɣen i terbaɛt nniḍen, le CAM Batna, ula d nettat diɣen i tettabaɛ deffir akked Burǧ Mnayel, mi beɛdent nezzeh ɣef terbaɛt n Uqbu. Terbaɛt n Uqbu yuraren 23 temliliyin, terbeḥ 18, texdem rebɛa les matchs nuls, u texṣer yiwet temlilit. Donc, globalement, ayen tineqqiḍin i d-terbeḥ 58 tneqqiḍin, d ayen i tt-yeǧǧan d tamezwarut. Akken yebɣu yili le score ara d-yilin i temliliyin i d-itteddun, mazal azal n setta neɣ sebɛa, akken yebɣu yili le score, ur ttizmirent ara, ur ttizmir ara l'MSP Batna bac ad teqḍeɛ terbaɛt n Uqbu. Donc, ad s-nini félicitations i terbaɛt n Uqbu i ssawḍen akkagi, ilin di tuli di Interrégion, aseggas akini atan tuli di la Ligue 2 ar la Ligue 1. Vraiment, c'est une performance. 51 iseggasen ayagi kan i tebda tettali-d tin ɣer tin, tin ɣer tin, armi i d-tessaweḍ akkagi tuli-d ar la Ligue 1. Ad d-nesmekti kan, bien sûr, llan au moins sin wudmawen, yiwen d amyurar, iɛedda dagi la JSK, atan di terbaɛt n Uqbu, wagi d Rennay, ma d asleɣmay d Karouf, d netta i ibedden ɣer terbaɛt n Uqbu. Ad s-nini félicitations i wigi akked wid i tturaren. Bien sûr, Aqbu diɣenni, Arrif n Bgayet, d rruḥ n Leqbayel. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ad d-nuɣal s ttfaṣil akkit ɣef la performance-agi texdem terbaɛt n Uqbu. Tanemmirt, ar tufat.